1, 2, 3 Bella taccolì dell'ordia, n'ha vini caffè 3, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8 Bella taccolì dell'ordia, n'ha vini caffè Tu c'è prima la roba, i cuori vini non c'è La gada di l'ordia, n'è chi saher di chayai Pati paati di aga, kardi randhi a Puri! Saka dhe, saka dhe, kardi randhi a Puri, saka dhe, saka dhe, kardi randhi a